Иахьатәи аамҭазы ҳтәыла аҵәахырҭатә банкқәа русура еиԥҟьарада ишьақәгылоуп, ауааԥсыра рхы иадырхәо ахсаалага аԥра аус шауц иауеит. Уи инаҷыдангьы Урыстәылатәи акартақәа зхы иазырхәо ирымоуп алшара аԥара напынҵа аиуразы. Иахьазы ҳзыцәшәаша акгьы ыҟам, ҳара ҳхы иаҳархәо амааҭ ауп, убри аҟынтә Урыстәыла аганахьала иҟоу аԥкрақәа макьана анырра ҳанаҭом, рҳәеит Амилаҭ банк аусзуҩцәа. Иҳәатәуп иара убасгьы иҟоу аҭагылазаашьа аџьармыкьа анырра шанаҭо, ауааԥсыра рхы иадырхәо аалыҵқәа рыхәқәа ирыцлар алшоит, иҳәеит Амилаҭ банк аҭҵаареи аинформациеи астатистикеи русбарҭа аиҳабы Гьаргь Кәакәасқьыр. Аԥсуа картақәа змоу рызегьы, ма антәанчаҩцәа роума, ма ауалафахәы зауа, урҭ дара рзыҳәан ԥырхага шрымам. Иазгәаҭатәуп, кыр амаҭәарқәа, ма афатәқәа рыхә шхаракхо, уи ҳдыруеит, избан акәзар, адоллар иацлеит. Акызаҵәык сҳәарц сҭахуп, ауааԥсыра агәҭынчра иаадырԥшыроуп, узыцәшәогьы асҟак иҟаӡам, ҳаԥхьаҟагьы уи иаҳа иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит убри аҭагылазаашьа. Ҳҭыхратә гәыԥ ақалақь аҩныҵҟа акымкәа атехникатә ҭиирҭатә дәқьанқәа ҳарҭааит, араҟа зехьынџьара 10-15% инарзынаԥшуа ртауарқәа рыхәԥса харгалахьеит, аиҳаракгьы анырра зауа iPhone ҳәа изышьҭоу аҭелқәа роуп. Уи Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы рыҭира ахьаанкыло иахҟьеит. Иҟоуп иара убасгьы адәқьанқәа, урҭ рыхә ахьышьақәдмыргылац, аҭира ахьаанкыло аамҭа аҭышәынтәалара иахьазыԥшу. Егьырҭгьы телефонқәагьы рыцлеит рыхәқәа, аха еиҳараӡак абри iPhone рпродукциа иаҳа иацлеит. Уажәы аоптовикцәагьы рызегь ртәқәа дыркит, избан акәзар адоллар иаҳа ацлара иаҿуп азыҳәан, иаҳа иацлацыԥхьаӡа рценақәа рыԥсахуеит. Иҳәап, абарҭ Xiaomi-қәа ҳрылагозар, урҭ усҟараҵәҟьа имацлази 1000 мааҭк, ну, иҵегь уа хәыҷык 200-300 мааҭ зацлақәаз ауп. Еиҳараӡак iPhone-қәа роуп зыхә ацлауа, 3000 мааҭ, 4000 мааҭ, иаҳа иҳаракугьы, ну, иацлеит. Егьа ус иҟазаргьы, макьана аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, ауааԥсыра ахсаалак ирзалоу аԥара амыхразы ԥынгыла ыҟам. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.